Тайӧ студияын позьӧ лӧсьӧдны мультфильм, и вӧчны тайӧс вермас быд кага. Та могысь эм ставыс: мойдысь, геройяс, ноутбук, камера. Сценарий челядь асьныс думыштасны, а верстьӧяслы колӧ сӧмын отсыштны тӧдӧмлунъясӧн. Теория и практика тайӧ жырйын ӧтувтчӧны. Год педагога и наставника завершился. Педагог да наставниклӧн во помасис, но эз миянлы. Миян быд во педагог-наставниклӧн во мунӧ. Ми вежласям опытӧн велӧдысьяскӧд, тӧдмӧдам выль методикаясӧн, и тайӧ ставыс мунӧ велӧдчанінъясӧ водзӧ. Но уна выльпыртӧм эм и детсадъясын. Ичӧт арлыдаяс ӧдйӧ велӧдчӧны, киӧн кокниа уджалӧны и фантазируйтӧны бура. Воспитатель талун абу прӧста кага бӧрся видзӧдысь. Это человек, который способен... Тайӧ мортыс кужӧ вайӧдны кагаӧдз, мый позянлуныс вывті уна, и оз сӧмын кывъясӧн тайӧс подулав, а ас примерӧн. Творчество пыр петкӧдлӧ, а кага сы бӧрся тайӧс вӧчӧ. Педагогъяс тшӧтш пыр велӧдчӧны, татӧг некыдз. Лекцияяс кывзыны, дерт, колӧ, но и ёнджыкасӧ колӧны и налы практика занятиеяс. Педагогам очень ценно получить именно практический опыт взаимодействия. Во-первых, им интересно. Педагогъяслы мекӧд паныдасьлӧмъяс зэв тӧдчанаӧсь, ӧд ме вермытӧм морт, и ме бура тӧда ас пример вылын, кыдзи уджавны татшӧм челядькӧд. Ми та йылысь уна сёрнитам, вежласям видзӧдласӧн. Площадкаясын петкӧдчас уна федеральнӧй эксперт, а став выль тӧдӧмлунъяс педагогъяс регыд нин заводитасны пӧртны олӧмӧ ас школа-садъясын.